Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ. Йӕ аив, зӕрдӕмӕдзӕугӕ мелодитӕ ӕмӕ лирикон зарджытӕ адӕймаджы зӕрдӕ раргом кӕнынц. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ уазӕг стыр курдиаты хицау кӕй у. Ӕрӕфы районы культурӕйы хӕдзары директоры хӕдивӕг, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, дӕсны педагог, композитор ӕмӕ музыкант Дзоблаты Толик у абон нӕ радон равдысты уазӕг. Хенур мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, ма республики хенур специалисттӕ ку райсай, хеуат айхузӕн специалист нӕййе, хеуотӕ мӕ бон зӕгъун. Еу бон дӕр уӕхӕн бон нӕййе, мамӕ не рбацудӕй, мӕ сувӕллӕнттӕ не рӕмбурдӕнцӕ. Машинӕ амонӕй, ке балалайкӕбӕл, ке фӕндурбӕл, ке флейтӕбӕл Хуцау дӕттуй ефстагмӕ уӕхӕн игурдтитӕ. Еунӕг коллектив дӕр нӕмӕ уӕхӕн коллектив нӕй, кӕми нӕ участвовать кӕнуй, уоми. Мы работаем вместе под одной крышей. Он никогда никому не помешал, он никогда никому не сделал замечания. Он только помогает. Очень талантлив, очень трудоспособный, трудолюбивый, хороший семьянин. У него в нем все вместе. Я думаю, что побольше бы нам таких, как Дзублаев Анатолий. Дзоблаты Анатолий райгуырд Цыколайы. Цыппар азы дӕр ыл нӕма цыд, афтӕмӕй йӕ йӕ фыд Дзоблаты Хасан фыццаг хатт ракодта сценӕмӕ. Фыд йӕхӕдӕг баянӕй цагъта, чысыл Толик та сывӕллӕтты хоримӕ зарыд. Курдиатджын лӕппуйыл уайтагъд сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой музыкалон скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Фӕстӕдӕр Дзӕуджыхъӕуӕй Ӕрӕфы районмӕ курдиатджын сывӕллӕтты рабӕрӕг кӕнынмӕ къамис куы рцыд, уӕд уыдон дӕр ӕнӕдызӕрдыгӕй равзӕрстой чысыл Толиччы. Афтӕмӕй ма Дзоблайы фырт каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы Чайковскийы номыл музыкалон скъола дӕр. В школе у него были уже какие-то свои сочинения. Он мог сесть и сочинить, сесть и подобрать сразу. Ему нельзя было по пальцам что-то показать, потому что он это хватал сразу. Мы выявили в нем человека с абсолютным слухом. Абсолютно. Но это, конечно, не часто встречается. Уый фӕстӕ Анатолий сфӕнд кодта йӕ цард аивадимӕ сбӕттын ӕмӕ бацыд Краснодары культурӕйы институтмӕ. Енур скъолай рӕстӕги Толик Чарастакрарвистаниум хеуми дӕр ибӕл бӕрӕг адтӕй, уже мӕнкъӕй сувӕллонӕй баст адтӕй музыки хӕццӕ, баст адтӕй фортепиано, пианини хӕццӕ. Ма скъолай рӕстӕги дӕр хеуӕн номич мероприятие хеуӕн принимать кодта хъӕбӕр активное участие. Удта ибӕл бӕрӕг адтӕй суӕвуйнаг ке, ке рауайдзӕй ӕцӕгӕйдӕр, абон ке, ибӕл хеуӕддӕр бӕрӕг адтӕй. Ӕз поступить скодтон театральное отделениемӕ, Толик по хоровой, оркестровый. Ма хеуоми дӕр ибӕл фиццаг курсӕй дӕр бӕрӕг адтӕй, ке хӕццӕ ахур кодта, хеуонӕй а зонунджийнӕдтӕ хенур заниматься кӕнионцӕ. Мама ку гъӕуидӕ, вечерстӕ телефонтӕ нӕма адтӕй. Уӕд мӕнӕ коридорбӕл ку рацӕуинӕ, хеуодӕй ацагъдӕй балдӕринӕ, кӕчи кабинетте заниматься кодта. Ма ибӕл некӕд фӕррӕдудтӕн. Хеуотӕ а группе, кӕчи группе ахур кодта, ацагъд хеуоддӕр хеуйбӕрцӕбӕл отличаться кодта. Институты фӕстӕ Анатолий фӕстӕмӕ ссыд йӕ райгуырӕн хъӕумӕ ӕмӕ 40 азы дӕргъы ныр кусы Ӕрӕфы районы культурӕйы артдзӕсты. Толик ӕхцӕуӕн нин ӕй абони нӕ иуазӕг ке дӕ. Удта нӕ телевизормӕ кӕсгути дӕр фӕндуй де сфӕлдистади туххӕй фулдӕр базонун. Чиколай ку адтан, мӕнӕ нӕ сюжеттӕмӕ ӕрмӕг ку цӕттӕ кодтан, уӕд уоми де мкосгутӕ дӕуӕй хестӕр кай, етӕ нин уотӕ загътонцӕ: Толик, Толик фиццаг хатт сценӕмӕ рацудӕй цуппар анзи ибӕл ку цудӕй, зӕгъгӕ, уӕд. Хечерӕстӕ гъуди кӕнис? Гъуди ма кӕнун, кӕчезар кодтон, уой дӕр ма гъуди кӕнун. Уой дӕр ма гъуди кӕнис? Ма нин ӕй радзорай мадта. Ну, адтӕй уӕхӕн хабар ма нӕ фидӕ скодта сувӕллӕнттӕй хор скодта. Ну, дзӕбӕх устур хор адтӕнцӕ. Мӕн ба исахур кодта уруссаг зар. Алеша дӕгӕ. Запевала адтӕн солисти форму. Это хор базартонцӕ. Ефцахадат. Дӕ уӕздан фидӕ рохсагот Хасан Зоблати, дӕ курдиаткон фидӕ ӕз ма гъуди кӕнун, ӕз дӕр Ирӕфи районӕй рацӕуӕг дӕн, ӕма скъоладзаутӕ ку адтан, уӕд мах дӕр арӕх архайдтан райони устур концерттӕ уидӕ, устур. Ма сархайдтонцӕ нӕ райони еугур гъӕутӕй дӕр. Героикон зар, зӕгъай, лирикон зартӕ, оркестртӕ, аллихузи инструменттӕй цагътонцӕ. Ӕма Хасан е ба баянӕй цӕгъдидӕ. Удта хъӕбӕр берӕ скъоладзаутӕ дӕр бацӕттӕ кодта. Мама ба дессаг кӕсуй Толик. Хӕдзари дӕр рацӕгъдидӕ баяни? Рацӕгъдидӕ. Алкедӕр цӕгъдидӕ. Гьеуӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ еутӕ цудӕй рацӕгъдтитӕ ма хусгӕ нӕ кодтон, фал ма айдагъдӕр имӕ игъустон, ма имӕ игъустон. Ничего, не хусса. Мадӕ балӕдӕрдтӕй Хасан дӕр, дӕумӕ дӕр хече ацъагъуӕ ке ес, музыкӕ уарзис, ӕма дӕ фиццаг зар дӕр ниффинстай скъоладзау ку адтӕ, мӕмӕ гӕсгӕ уӕд, нӕ? Кеуӕд кӕд классмӕ цудтӕ? Фарстӕймӕгтӕ. Кустӕй исцудӕй нӕ фидӕ, ма эде бабочи Руслани дзурдта адтӕнцӕ, ма мин ӕрибардта. Ӕз ба эде пианинобӕл цагътон. Ма зӕгъгӕ, бичеу зӕгъгӕ мӕнӕ марксай. Ма ӕркастӕн дзурдтӕмӕ, ма еу сахатирдӕги фӕсте ба имӕ рацудтӕн. Ма зӕгъун, Папа зӕгъун, рӕвдзӕй зар зӕгъун. Куд рӕвдзӕй зӕгъгӕ? Ма бацудӕн ма не рацагътон ма. Еу темӕй райгурдӕй зар Чекалинский вальс. Майзартта рохсаггаг Текъоти Иса дессаги боламаргъи болмаргъи гъӕлӕс кӕмӕн адтӕй. Ечи зарӕй Толик минкъий байгъосӕн мӕнӕ Иса кӕми заруй гьома, удта идарддӕр дзорджан. Лишь я счастлив есть и буду, Что уголок мне ведом золотой, Что слово брат здесь ценится повсюду, И звать его народе Чикало. Как ночь на рассвете дарит миру зарю, Я тебе, Чикала, эту песню дарю, эту песню дарю. На цветке серебрится ранним утром роса, Это ты, Чикала, неземная краса. Толик, еу рӕстӕги нӕ культури министрадӕ ӕма нӕ зундгонд композитортӕ зилдӕнцӕ Иристони горӕттӕ ма гъӕутӕбӕл ӕма ӕмбурд кодтонцӕ аййевади хъаурӕгиндӕр кай уӕхӕн сувӕллӕнттӕ. Куд ӕй зонӕн, уотемӕй дӕу дӕр равзурстонцӕ, ма уӕд хечи къамиси зӕрдӕ цӕмӕй балхӕдтай? Ба, мӕмӕ игъустонцӕ, уӕд республики финтӕссуболони истонцӕ. Фулдӕр нӕ. Финтӕссуболони гъӕутӕй Машин мӕнӕ горӕти саразионцӕ уавӕртӕ. Горӕти ба саразионцӕ уавӕртӕ. Аллихузи уавӕртӕ. Ластонцӕ нӕ скъоламӕ, музыкальный скъоламӕ автобусӕй фӕлласионцӕ фӕстӕмӕ нӕ бал. Машино цӕхтгӕ ракодтай пианинобӕл? Ӕви заргӕ? Заргӕ шин кодта. Заргӕ шин ракодтай? Ба, ба мӕ гъустонцӕ ма ацъагъудта чидӕртӕ уӕхӕн мадӕгӕ. Айа гъӕугӕ адӕймаги ма райстонцӕ. Дӕ зартӕ, дӕ цӕгъдтитӕ абони дин арӕх кӕнунцӕ нӕ республики зундгонд артисттӕ дӕр, удта мӕнӕ нуртӕккӕ фиццаг къахдзӕфтӕ ка кӕнуй аййевади, хетӕ дӕр дин сӕ уарзунцӕ, Толик. Ма радзорӕ ке хӕццӕ дин ӕхцӕуӕндӕрӕй косун, куд неке зӕрдӕ фӕхходун кӕнай? Сохраб кӕнуй Будайчити, Элита, Секенаева, Секенати. Царикъати Рима. Царикъати Рима, Персати Тамара. Ма хъӕбӕр лимӕн цард кӕнӕн сегаси хӕццӕ. Даурати Эдуард. Великий голос. Толик, хъӕбӕр хъӕбӕр ма дӕ ӕппӕлидӕ рохсагот дӕр Руслан Гаджинати. Мӕнӕ ин хъӕбӕр рӕсугъд аранжировкӕ скодтай, малушак ечизар Иристони ка нӕ зоне, вӕджохӕн нӕййес. Ма хъӕбӕр лимон адтӕй. Ансамбльти цард кодта нӕхцӕ. Нӕрмиты бын цы урс малусӕг ссардтон, Мӕ урс цӕссыгӕй уый сыфтӕ ныхсадтон. Ӕмӕ йын радтон сусӕгӕй дӕ ном. Цӕмӕй мӕ мачи фехъуса ӕргом. Толик, гьенур скъолай фӕсте ду ӕнцонӕй бацудтӕ Краснодари культури институтмӕ. Гьенур дин ахур кӕнун дӕр уотӕ ӕнцон адтӕй? О, ӕнцон адтӕй. Уотӕ рауадӕй ма направление адтӕй Министерство культуры. Махат ме мкъласон Хетӕгкай. О, Хетӕг, зӕгъгӕ. Зӕгъун, цӕун еумӕ хедӕр рандӕуӕн ма нӕхе бавзарӕн ма дууемӕй рандӕйан уордӕмӕ. Ма фӕцан хечи. Хъӕбӕр хъаурӕгин ахургӕнгутӕ си адтӕй. Хъӕбӕр. Енур Толик, дӕумӕ ӕрдзӕй ес мӕнӕ абсолютный слух фӕззӕгъунцӕ, нӕ? Ма гьеуотӕ ди дзурдтонцӕ дӕ ахургӕнгутӕ. Ма, ма ӕз ӕй зонун, енур гьеуоми ахургӕнгӕй дӕр худтонцӕ дӕ ерун Краснодарский крайи еуӕй-еу гъӕути гьеуотӕ клубти хъӕбӕр гъӕуй специалисттӕ, ма дӕ агурдтонцӕ, цӕмӕй уордӕмӕ косунмӕ рандӕуай, иннӕ рауӕмӕ рандӕуай. Фал равзурстай дӕ райгурӕн Чикола. Ну, ку цудтӕн, уӕд нӕ мадӕ батухстӕй хабар. Ну, рандӕ уодзӕнӕ, фӕстӕмӕ дӕр ӕвӕджи нӕбал исӕздӕхдзӕнӕ. Ма, ма ин дзурд равардтон. Ку фӕууон ахур, гъе уӕд зӕгъун, нӕхемӕ иссӕудзӕн, еугол зӕгъун ма тухсӕ. Удта, зӕгъгӕ, уруссаг кизгӕ мин ма фӕййинун кӕнӕ, дӕ хӕццӕ ма сласӕ уруссаг кизгӕ. Ма уой туххӕн нур дзурд равардтон. Не рхондзӕн уруссаг, айдагъдӕр нӕхеуон. Еутӕ уарзис дӕ мади ма ин Мадӕ хӕдзардӕр царди медӕги, мадӕ ма фидӕ хӕдзардӕр царди медӕги нӕййес. Нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ куыд загътам, афтӕмӕй нӕ уазӕг у бирӕ цӕгъдтытӕ ӕмӕ зарджыты автор. Ам нӕ ныхас чысыл фӕуромӕм ӕмӕ байхъусӕм Анатолийы уацмыстӕй иумӕ. Иу бон дӕ нӕ федтон ӕмӕ мӕм фӕкаст, Уыцы бон афӕдзы дӕргъӕн раст. Уыцы бон изӕрмӕ ӕз уыдтӕн ӕнкъард, Ницыуал уыд мӕ цард. Уыцы бон изӕрмӕ ӕз уыдтӕн ӕнкъард, Ницыуал уыд мӕ цард. Рохтӕ ма уӕд макуы дӕу куыд уарзын ӕз, Афтӕ уарзӕн цард ӕрмӕст иу хатт ис. Цыма ӕз цы кодтон, цыма мӕ цы рцыд, Дардмӕ мӕ фын фӕлыд. Цӕмӕн дӕ федтон ӕмӕ бауарзтон Дӕ рӕсугъд цӕстӕнгас чызгай? Мӕстӕй мӕ ма мар ӕмӕ ма бамбар, Кӕй дӕ мӕ дуне ды. Мӕстӕй мӕ ма мар ӕмӕ ма бамбар, Кӕй дӕ мӕ дуне ды. Рох дӕ ма уӕд макуы дӕу куыд уарзын ӕз, Афтӕ уарзӕн цард ӕрмӕст иу хатт ис. Цыма ӕз цы кодтон, цыма мыл цы рцыд, Дардмӕ мӕ фын фӕлыгъд. Цыма ӕз цы кодтон, цыма мыл цы рцыд, Дардмӕ мӕ фын фӕлыгъд. Хенур ӕфсадмӕ бадӕрӕ кодтонцӕ Дальний Востокмӕ. Ма бабӕй дӕхеуӕми дӕр и музыкӕ дӕ фӕсте рандӕй. Институт ку фӕдтӕн, уӕд еу минкъий ракустон нӕхе дом культури ма Ечи рӕстӕги ба уотӕ уидӕ ма нӕлгоймаг, ӕхе нӕлгоймагбӕл нӕ нимадта, цалинмӕ ӕфсадмӕ рандӕуа ма цалинмӕ бавзара ечи ӕфсад. Радтана райгурӕн бӕстӕ. Уотӕ дӕр ма фӕууидӕ ма минӕвӕрттӕ ку фӕццӕуонцӕ, байфӕрсионцӕ. Арви ба адтӕй, зӕгъгӕ. Ма е мӕ сӕрмӕ нӕ хастон, ма. Мӕхуӕдӕг бацудтӕн. Баинкъарат ма рамарбететӕ. Маморалистонцӕ. Ма хеуеми оркестри цагътайна? Уруссагау ансамбль песни и пляски Краснознаменного Дальневосточного округа. Ма ще хеутӕн был бачина кодтонцӕ, ма специальность был. Дирижер хоровик цӕгӕ. Мама кустон хори хӕццӕ дӕр адтӕй уотӕ ма нӕхе зар дӕр байамудтон ма зардтонцӕ. Ма хеуми ӕфсӕддонтӕн концерттӕ радтиайтӕ, О, ӕгас айдагъ Дальний Востокбӕл нӕ хаттан, фал зарубежмӕ дӕр бацӕйӕн ӕма уоми дӕр радтианӕ концерт. Толик, дӕу хузӕн музыканттӕй фӕззӕгъунцӕ человек-оркестр, зӕгъгӕ. Гьенур мӕнӕ Чиколай ку адтан, уӕд де мкосгутӕ загътонцӕ, маха мах нӕ зонӕн, Толик цӕхӕн инструментбӕл нӕ цӕгъдуй, зӕгъгӕ, зин зӕгъӕн дан нин ӕй, зӕгъгӕ. Ма гьенур дӕ бонӕй банимайӕн, цал инструментебӕл цӕгъдис? Ма, да. Саксофон, кларнет, кларнет, мӕнӕ дала фӕндуртӕ, уонӕбӕл нӕбал дзорӕн. Фӕндур, хечен фӕндур, нӕхе фӕндур, ирон фӕндур. Ерон хеотӕ фӕууй ма мӕнӕ райстайчдӕр инструмент, мӕбӕл дӕ бон нӕ рацӕгъдун. Ӕви нӕ ниууадзис цалинмӕ рацӕгъдӕй? Адӕймагмӕ слухимӕ ку любой инструмент, уӕлдай ще нӕййес. Нотитӕ ще нӕййе, звуктӕ ще нӕййе. Адӕймаг ку архайа, уӕд алцӕбӕл дӕр базондзӕй. Енур мӕмӕ ба уотӕ кӕсуй, Толик, ӕма еугур инструменттӕй музыкӕ ку фӕффинсис, уӕд мӕнӕ пианинобӕл ку фӕццӕгъдис, Хеуӕт цума дӕ мондӕгтӕ уӕд исуаджис. Мӕнмӕ ба хеуӕтӕ кӕсуй. Ма нӕ фӕндуй, ма нин абон дӕр куд рацӕгъдай. Табаш. Ӕрӕфы районы культурӕйы хӕдзары сӕйраг коллективтӕй иу у районы культурӕйы кусджытӕй арӕзт адӕмон инструментты оркестр «Ирафизӕлтӕ». Оркестр арӕзт ӕрцыд Дзоблаты Анатолийы разамындӕй 15 азы размӕ. Ӕрӕфы районы культурӕйы артдзӕсты кусджытӕ алкӕддӕр уыдысты ӕмӕ ныр дӕр сты арфӕйы аккаг. Иузӕрдион сты сӕ фӕллойыл, нӕ аивад нын адӕмы хсӕнмӕ рӕсугъдӕй хӕссынц. Цал конкурс ӕмӕ фестивалы архайдта Ӕрӕфы районы культурӕйы хӕдзары оркестр, уый зын зӕгъӕн у. Толикки хӕццӕ ӕз косун дууинсӕй анземӕй фулдӕр. Хъӕбӕр берӕ ацъагъудтӕй мӕ ес, фӕндурӕй цӕгъдуй, пианинӕй цӕгъдуй, духовой инструменттӕй цӕгъдуй. Цӕбӕл нӕ цӕгъдуй, уӕхӕн ӕвӕджи нӕййе, уӕхӕн нӕ зонун, уӕхӕн инструмент мӕнӕ Толик еубӕл нӕ зоны, зӕгъгӕ, гитарӕй, ӕндӕрӕй, алцӕбӕл дӕр. Мӕнӕ оркестр фиццагидӕр исаразта Толик. Оркестр заиграл. Заиграл. Героический хор. Запел. Он все слышит, любую фальшь не пропустит. Любая неточность для него – это остановка работы. Тут же начинает работать вот над этим куском. Сабунат айдагъ Иристони конкурстӕмӕ смотрите сӕ уӕлахези бунат не вдесунцӕ, фал далеко за пределами куд фӕццӕунцӕ, уотӕ кӕчӕ нӕма адтӕнцӕ, уӕхӕн рауӕнти ӕвӕджи Уӕрӕсей къарти берӕ рауӕнтӕ нӕййе. Фестивальтӕ, конкурстӕ ма хеуоми дуккаг, ӕртиккаг бунатӕй ниллӕгдӕр Уӕрӕсей чи фестивальтӕ ма конкурстӕ цӕуй, хеуонӕй бундӕр некӕдма ниййахӕстонцӕ. Еу ӕвдесӕгӕй ма Толик профессионал ке гъуддаги хеуой. Исахур кӕнӕ уойбӕрцӕ адӕн ма етӕ почти что на профессиональном уровне цӕгъдунцӕ, зӕгъгӕ, уоми ес устур хъиамӕт, устур куст. Афиде хъиамӕттӕ кӕй ӕвӕджи хъиамӕттӕ хеуони идарддӕр хӕссуй, ма ин уайгӕ дӕр кӕнуй, ӕнтӕсгӕ дӕр ин кӕнуй, ма Хуцауи исаразуӕд, алли райони дӕр ес заслуженный России. Мах райони ба нӕййес еу дӕр уӕхӕн. Ӕма нӕ фӕндуй коллективи номӕй ин еуӕхӕн лӕвар дӕр куд бакӕнонцӕ. Еуӕд. Толик, байгъустан мӕнӕ дӕ оркестрмӕ хъӕбӕр дӕсни, хъӕбӕр рӕсугъд цӕгъдунцӕ. Ӕма хечи фӕндӕ, ӕз ӕй уотӕ балдӕрдтӕн ӕма Ирӕфи райони аййевади косгутӕ дӕмӕ ӕрбацудӕнцӕ, ма дин сӕ курдиадӕ загътонцӕ, фӕндуй нӕ уӕхӕн оркестр саразун, зӕгъгӕ. Оцъунати Батӕрбег, вот, видимо, директори кустама. Ма еумӕйагӕй бацахуц кодтам Батӕрбеги хӕццӕ, ма хайдӕдзӕгӕс кӕнӕн. Иде гъӕути косгутӕ ӕрӕмбурд кӕнӕн, ма и хъӕбӕр устур пайда гъуддагӕй. Уой туххӕн ӕма уонӕн байамонӕ, етӕ ба гъӕути медӕги кустонцӕ, ма е хъӕбӕр устур гъуддаг адтӕй. Ма нин рауадӕй Хуцауи фӕрци еци гъуддаг. Енур се куд ӕркастан, уотемӕй хестӕр кари адӕн дӕр ес ӕма ӕригон фӕсевӕд дӕр ма кӕрӕдзей хӕццӕ федаунцӕ? Федаунцӕ. Федаунцӕ уой туххӕн ӕма мах нӕ кусти медӕги мах кӕрӕдзей хабар дзӕбӕх лӕдӕрӕн. Удта идемӕ дӕр руководители дӕр зависит кӕнуй. О, ӕнӕмӕнгӕ. Толик, енур цӕгъдтитӕ Берӕ цӕгъдтитӕ ес уӕ репертуари нуртӕккӕ. Ма мӕ фӕндуй базонун, кутемӕй сӕ равзаретӕ? Душан фӕззӕгъис ӕви еумӕ еумӕйагӕй равзаретӕ? Мӕхуӕдӕг дӕр хъӕбӕр фӕцагъаз кӕнун репертуарбӕл, фал ку нӕ сӕ бафӕндӕ, уӕд ӕй рандӕ кӕнун. Сӕ зӕрдӕмӕ ку бацӕуа, уӕдта ибӕл байархайӕн. Еуӕци. Енур Ирӕфи райони кӕцифӕнди гъӕуи дӕр ести хабар ку фӕууй, ести еуӕхӕн музыкӕ кӕми фӕгъгъӕуй, уӕд сумах оркестр фиццӕгтӕй фӕууй. Мӕнӕ махӕн Сурх-Дигори ку адтӕй, нӕуӕг скъола ку байгон кодтонцӕ, уӕд еуеми дӕр барӕсугъд кодтайтӕ. Ечи устур гъуддаг. Ӕма ӕз ӕй зонун, Толик, Ирӕфи райони нӕ, фал ӕма нӕ, нӕ республики, удта нӕ республикӕй идарддӕр ба Уӕрӕсей конкурстӕ ма фестивальти дӕр арӕх фӕууетӕ. Фӕууӕн, фӕууӕн. Ма хенур хечи гастрольтӕй дӕ зӕрдӕбӕл ӕрлӕуун кӕнай еу цалдӕр. Херун кӕмити адтайтӕ ма? Адтан Ростове, Крыме дӕр адтан. Емӕнӕ уже Крым нӕхе ку адтӕй. О, нӕхе ку адтӕй, вот. Ечи бӕрӕгбӕнттӕ, нӕ? Еуми фиццаг бунат, алкоцӕй дӕр фиццаг бунати хӕццӕ иссӕуӕн. Воронежи дӕр адтан, дууӕ хатти си адтан, ба. Удта берӕ рауӕнти, хъӕбӕр берӕ рауӕнти. Нӕуӕг программӕ, нӕуӕг цӕгъдтитӕ ахур кӕнун. Хцайы фырты ма уой фӕсте ба бӕрӕг уодзӕнӕй. Куда нас позовут, туда и поедем. О, гьенур кай зонуй, уӕхӕн гъуди дӕр си уодзӕй ӕма зарӕггӕнгути хӕццӕ дӕр цӕмӕй искӕнайтӕ программӕ, нӕ? О, ма Еуӕхӕн фӕндтӕ. Уӕхӕн номертӕ дӕр нӕма заргӕ, фӕрсаг, оркестр цӕгъдуй, кенӕ кавди цагъд ма мах цӕгъдӕн это ба кафунц. Ес нӕ уӕхӕнттӕ. На республики культури министрад дӕр уӕ уарзунцӕ ӕма уӕ фарсмӕ рбалӕуунцӕ алкӕддӕр, нӕ? Хъӕбӕр ӕнхус нин кӕнунцӕ айдагъ министерствой нӕ, фал нӕхе райони администраци дӕр нӕмӕ хъӕбӕр кӕсунцӕ Хуцауи сӕрӕй. Ерун инструментти гъдауӕй Мах рӕвдзӕйӕн. Рӕвдзӕйтӕ. Цайӕ фӕрчи. Фиццагидӕр е на культури хецауи фӕрчи хетӕги хети. Удта уой фӕсте ба администраци, мӕнӕ Министерство культуры хеуордигӕй хъӕбӕр ӕнхус нин кӕнунцӕ ма Хуцауи саразӕ. Арфӕ син кӕнун. Толик, енур мӕнӕ Ӕригон сувӕллӕнттӕ дӕр цӕунцӕ нӕ, уонӕн дӕр хецӕн къуар ес, нӕ? Ес. Айдагъ махмӕ нӕ ес, фал гъӕути медӕги дӕр ма. Айдагъ Лескени нӕмӕ чичче къуар ес, рӕсугъд къуар, сувӕллӕнтти къуар. Вадим руководитель Хуцау исаразӕд, хъӕбӕр архайуй. Дӕ еу интервьюй уотӕ загътай еу хатт. Енур музыкант ку не ссайсӕ, уӕд равзурстайсӕ ӕфсади, ӕфсади службӕгӕнӕги дӕсниадӕ, кенӕ ба тӕхӕг иссайнӕ, зӕгъгӕ. Адтӕй мӕ мохӕн. Ма хенур дин херун зӕгъӕн хече фӕндагбӕл бабӕй дӕр рацӕуон гъӕуй, зӕгъгӕ, равзарун гъӕуй, уӕд чи равзарисӕ? Нӕуӕгӕй бабӕй музыкантти Мадта, ӕндӕр хузи нӕййес. Уой туххӕн ӕма адӕймагӕн Хуцауӕй загътой, кӕче надбӕл цӕуй, ма цӕбӕл архайа, е Хуцауи загъдӕй айдагъдӕр. Ма мӕнӕн хеуотӕ рауадӕй ма Хуцауи загъд мин адтӕй. Дӕуӕн мӕнӕ хачи гъуддагӕнгӕй ма кӕнӕ, ма кӕнун. Ку фӕдтӕ институт, уӕдта худтонцӕ зонун ӕй Уӕрӕсей кӕцидӕр горӕтмӕ дӕ худтонцӕ Толикӕ. Ма нӕ фӕсмон кӕни кенӕ рандӕ дӕ? Нӕ фӕсмон кӕнун, уой туххӕн ӕма нӕхе адӕймаг кӕми схъомбӕл уа, мадӕ ма федӕ кӕми гъӕуама уоми гъӕуама есчи бакӕна. А фӕсте ин ку дзоронцӕ, мӕнӕ цухоллаг адтӕй, адӕймаг уобӕл архайа, ма нӕйбал фӕсмон кӕнун. Мадӕ дӕ гъӕуи дӕ райгурӕн гъӕуи хъӕбӕр берӕ уарзунцӕ. Ники ба ма дессаги бундор дӕхуӕдӕг дӕр сӕвардтай. Фондз, фондз фуртей фидӕ дӕ. Ма е дӕр хъӕбӕр устур гъуддагӕй. Уӕ фӕндон байрӕзӕнтӕ ечи кӕстӕртӕ дӕр. Толик, кенур бабӕй дӕ зартӕй еумӕ байгъосӕн? На, нӕма уӕндун ӕз нерӕнгӕ, Нӕй мӕ зӕрдӕ нӕй ӕнгъӕл. Ӕвеппайды герезгӕнгӕ Душиевджиуай мӕнбӕл. Уӕлӕ стъалутӕ зӕгъунцӕ, Уарзт медӕдӕ мӕнгӕ ке Фудӕнаги ке гӕлдзунцӕ, Дууӕ зӕрди кӕрӕдзей. Ӕримисӕ устур десӕн, Хебӕраги чи дӕнцад, Чи дзурдтонцӕ кӕрӕдземӕн, Нӕ цӕститӕ хаттӕй-хатт. Уӕлӕ стъалутӕ зӕгъунцӕ, Уарзт медӕдӕ мӕнгӕ ке Фудӕнаги ке гӕлдзунцӕ, Дууӕ зӕрди кӕрӕдзей. Уӕлӕ стъалутӕ зӕгъунцӕ, Уарзт медӕдӕ мӕнгӕ ке Фудӕнаги ке гӕлдзунцӕ, Дууӕ зӕрди кӕрӕдзей. Дзоблаты Анатолийы курдиат бирӕвӕрсыг у. Дӕсны композитор ӕнӕвгъауӕй йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны зарӕггӕнджытӕн, фӕндырдзӕгъдджытӕн, республикӕйы культурӕйы артдзӕстыты архайджытӕн. Толик хъӕбӕр хуарз музыкант ӕй, хъӕбӕр дӕсни музыкант. Зартӕ ба ӕнцӕ хъӕбӕр рӕсугъд. Хъӕбӕр хуарз зартӕ, адӕн сӕ берӕ бауарзунцӕ. Вот он наш родной человек, композитор, наш. Толик ехас мӕнӕ райони ӕнхӕст кодта, кӕнуй ма ин Хуцау хъаурӕ берӕ ма радтӕд, цӕмӕй изолдӕрдӕрӕй кӕна уой. Куыд базыдтам, афтӕмӕй уый тынг ӕхсызгонӕй кусы районы театралон къорды дӕр. Райдыдта уымӕй, ӕмӕ уын бахӕс кодтой спектакльмӕ музыкӕ бацӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ адӕм актертыл куыд бацин кӕнынц, цас ӕхсызгондзинад райсынц театрдзаутӕ, уый куы федта, уӕд уый дӕр бафӕлвӕрдта йӕхи актеры ролы. Нӕ культури хӕдзари рагӕй косуй адӕмон театр. Ма си хъӕбӕр зӕрдӕй архайуй Дзоблати Толик. Берӕ фӕлгонцтӕ исаразта, ма е алли фӕлгонц дӕр ӕгӕр дессаг саразуй. Алчидӕр кӕнуй зӕрдӕй, куд иннӕ гъуддӕгтӕ, еутӕ театри хабӕрттӕ дӕр кӕнуй зӕрдӕй. Алли спектакльмӕ дӕр музыкӕ гъӕуй. Мӕнӕ Хуцауи фӕрци ескӕмӕ лигъстӕ кӕнун нӕ гъӕуй. Уӕхӕн Толик нӕмӕ, уӕхӕн Людӕ. Ма Толик енур мӕнӕ берӕгътӕ, уӕдта сау нимӕтӕн уой музыкӕ адтӕй. Ма ибӕл ӕгӕр дессаг, хечи музыкӕ адӕймаг ку фегъосуй, гъе ма еутӕ дӕсни алцӕмӕ дӕр. Артистӕн йӕ фарсмӕ ку уа хуарз ка балӕдӕрдтӕй, чи косуй, уой ка лӕдӕра, уой хӕццӕ хъӕбӕр ӕнцон ӕй. Ма мӕнӕн е дӕттуй устур ӕхцӕуӕндзийнадӕ. Мӕнӕн нӕ сюжетӕй куд базудтан, уотемӕй до актери куст дӕр кӕнис ма дин хуарз уайуй. Ага, адӕ е ба адӕм адӕни зӕрдӕмӕ кӕд цӕуӕд. Ма цӕхӕн спектакльти рагъазтай? Ну, где сау немат, оме... Хогати Геори. Хогати Геори, фияй роли. Сӕйраг роль равардтонцӕ. Вот там она берахта, воин бакастар бичарта идеан собариаттан сама кастаран собари. Так положительный роль дар манаттай кастаран собари роль. Фанды ма хабар раярпа карун Рохсагот Битати Роберт. Я намакстама хабар бера райстон хеомай Робертай театр имедаге куттарге там кутхазге там все так далее. Нурбанама нахехеток, жахети хеток. Хабар дӕсни театри Еу рӕстӕгомӕ Айларти Асӕхмӕт дӕр цудӕй, нӕ? Адтӕй нӕмӕ гъо, фӕсмӕнӕн. Ма цӕхӕн спектакль сӕвардтайтӕ уой хӕццӕ ба? Асӕхмӕт нӕмӕ исӕвардта спектакль Ханти цагъто. Уоми дӕр рагъазтон цидӕр роль. Уоми дӕр дӕбӕл сӕйраг, сӕйраг хъайтари роль ӕрвадӕй. Она хабары дарддӕр цыдтӕн ма Дмитрий Браулов зӕгъон, мама цӕстытӕ куыд ацъун, фӕцъыдан цӕуылдӕргӕ дӕр ракодтой. Идарддӕр бачи. Фатирӕй ӕндӕр нечи. Кӕддӕрти горӕнтӕ иуазӕг бӕлӕгъ адтӕнцӕ. Хуӕнхӕгтӕ ба бустӕги дӕр. Толик, ма гьенур театралон студи дӕр рандӕуотӕ гастрольти, нӕ? О. Ну, райони, райони мероприятите, райони арӕх фӕууетӕ. Москвы дӕр цалдӕр хатти адтӕн махмӕ театри хӕццӕ. Ма хеуӕнми дӕр фиццаг бунӕттӕ айдагъ Мӕскуй нӕ, фалӕ Воронежи райдай ма мӕнӕ Крым, Крымдӕгӕ еуурдӕмӕ дӕр фӕлласта мах театр. О, удта ма хъӕбӕр бозди фӕуунцӕ, мӕнӕ Джульетта дӕр загъта, спектаклӕн фӕгъгъӕуй музыкӕ. Енур музыкӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ку фӕууй, театрдзаутӕн дӕр ӕнцондӕр кӕсӕн фӕууй уӕд спектакльмӕ. Ма раст зӕгъуй Джульетта. Хабар раст зӕгъуй Джульетта. Уой туххӕн ма музыкӕй хабар иде уруссагау зависит кӕны иде кай адӕймаги зӕрдӕ хъӕбӕрдӕр есуй. Допустим, иде монолог ести ку фӕккӕса адӕймаг. Ма ӕнӕ музыки ку фӕккӕсуй одно, фал сопровождение хӕццӕ тай адӕймаг куддӕр ӕхуӕдӕг дӕр хуӕздӕр еу темӕй. Та байронхтӕ Иванови дӕр цалдӕр хатти адтӕн мах Ӕма алли балцӕй дӕр исласетӕ кади гӕгъӕдитӕ? Исласӕн, етӕ дипломтӕ. Зӕрдӕбӕлдарӕн лӕвӕрттӕ. Исласӕн. Фӕйдтан сӕ мӕнӕ Чиколай ку адтан, уӕд сӕ фӕйдтан. Хъӕбӕр дзӕбӕх къуарӕнцӕ. Хуцау исаразӕд сегасемӕй дӕр. Мӕ зӕрдӕ абон райы, мӕ зӕрдӕ зары ног. Ӕз бауарзтон нӕ райы, куыд нӕ уарзтон ныронг. Бакӕс мӕм фӕстӕмӕ, ӕрмӕстдӕр иунӕг хай. Кӕд бауарзис ды дӕр ма, нӕ уарзты адӕмӕн рад. Фӕкӕс мӕм фӕстӕмӕ, ӕрмӕстдӕр иунӕг хай. Кӕд бауарзис ды дӕр ма, нӕ уарзты адӕмӕн рад. Фӕлӕ мӕм нӕ кӕсы, уӕддӕр ӕй уарзын ӕз. Мӕ зӕрдӕйы мын судзы ӕнӕвгъауӕй йӕ уарзт. Бакӕс мӕм фӕстӕмӕ, ӕрмӕстдӕр иунӕг хай. Кӕд бауарзис ды дӕр ма, нӕ уарзты адӕмӕн рад. Фӕкӕс мӕм фӕстӕмӕ, ӕрмӕстдӕр иунӕг хай. Кӕд бауарзис ды дӕр ма, нӕ уарзты адӕмӕн рад. Куы дын зӕгъон нӕ зонын, кӕй уарзын уый ӕрмӕст. Мӕ зӕрдӕ дӕм куы бӕллы, дӕумӕ кӕй у йӕ каст. Фӕкӕс ма мӕм фӕстӕмӕ, ӕрмӕстдӕр иунӕг хатт. Кӕд бауарзис ды дӕр ма, дӕ уарзты мын ратт. Ӕрлӕууыди та уалдзӕг, ӕрхаста мын дӕ уарзт. Мӕ зӕрдӕмӕ мын макуы, дӕ макуы ӕрхӕсс маст. Фӕкӕс ма мӕм фӕстӕмӕ. Гъенур Толик устур курдиадӕ ӕрдзӕй ка рахӕссуй, уонӕмӕ фӕууй рӕсугъд фӕндтӕ, цидӕр гъудитӕ. Ма не дӕ бонӕй раргом кӕнун хечи фӕндтӕй? Мах еуей туххӕй архайӕн нӕ кусти медӕги. Хъӕбӕр берӕ сувӕллӕнттӕ нӕмӕ цӕунцӕ. Ма хъӕбӕр аразӕй мах ечи сувӕллӕнттӕ ке нӕмӕ цӕунцӕ, уой туххӕй. Ма кусти медӕг хеуомӕй хаст цӕуй ма гъӕуама адӕймаг ӕ ӕ ниууадза. Уӕлдай си нӕхе бӕдӕлттӕ кадӕр дӕр уӕд кафунӕй райдайа, зарунӕй райдайа, мӕнӕ спектакль театрӕй хъӕбӕр берӕ сувӕллӕнттӕ ма мах нӕ кусгӕй хеуомӕй раст кӕнуй. Ма хъӕбӕр аразӕ мах уомӕй. Толик, енур культури хӕдзари ду директори хӕдевӕгӕй косинӕ? О, да. Ма енур зӕгъӕн, дӕ зӕрдӕмӕ чидӕр нӕ цӕуй хечи кусти, чидӕр гъӕуагӕ ма етӕ еухан фарстатӕ фӕууй? Ерун кусти медӕги? Косун гъӕуй, ӕндӕр си нечи гъӕуй. Косун. Вот ма адӕймаг кустмӕ ку рбацӕуа, Уӕлдай си нечи дӕр кустот. Фиццагидӕр ӕ кусти хабар кӕнӕ. Нурдин мах мӕнӕ не сфӕлдистадон къуард арфӕ кӕнӕн сӕрмагондӕй хеуой туххӕй ӕма сувӕллӕнттӕ уарзис, сӕ хӕццӕ архайис. Мах куд базудтан, уотемӕй ку фӕууй курдиатгун сувӕллон, уӕд ду йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууис, ма конкурсмӕ цӕттӕ кӕнун гъӕуй, зӕгъгӕ, фестивальмӕ, хеуӕт хеуоми дӕр дӕ еугур гъуддӕгтӕ дӕр ниууадзис ӕма сувӕллони фӕррӕстмӕ кӕни. Ма дин уой туххӕй сӕ ниййергути номӕй дӕр нӕ сӕртӕй ниллӕг ковӕн, Толик. Сувӕллон хъазари адгини хабар. Сувӕллон дӕмӕ ӕхе ку бахата, вот чийфӕнди ку уа, уӕддӕр ин гъӕуама фӕммӕксай, май фӕйраст кӕнай сувӕллони. Гъӕунги ку цӕуай, ма сувӕллон рӕдуйуй, уӕддӕр имӕ сабургай бацо ма имӕ фӕлмӕн исдзорӕ. Вадола, мӕнӕ хуӕздӕрӕй ма еутӕ кӕнӕ, алли адӕймаг дӕр гъӕуама уотӕ кӕна. Гъӕрӕй си нечи уа, айдагъдӕр сабурӕй. Мӕхе ба ӕй ӕцӕг ахургӕнӕги гъуди. Ну, скъолай дӕр берӕ ӕнзти фӕккустон, ма ну, нур нӕбал косун, фал хъӕбӕр ӕхецӕн фӕцӕун, ма ку бацӕун скъоламӕ, нӕхе скъоламӕ, уӕд мӕбӕл пас-пасгӕнгӕ мӕбӕл рацӕун. Мыййаг мӕ лӕппутӕ куы схоной фыдуагы, уӕддӕр ма сын бахсон мӕ уарзты цӕхӕры. Дунейы рӕсугъд мӕ хъӕлдзӕг сыхагы, тӕхуды дӕуимӕ хӕларӕй фӕцӕры. Дунейы рӕсугъд мӕ хъӕлдзӕг сыхагы, тӕхуды дӕуимӕ хӕларӕй фӕцӕры. Мӕ сусӕг хъуыдыты ӕдзухдӕр ды дӕ, Мӕн хурау ӕндавы дӕ мидбыл схудтӕй. Уӕд та мын куы мбарис, цы раны фӕдӕн, Дӕ дыууӕ сау цӕсты куы баззад мӕ уды. Уӕд та мын куы мбарис, цы раны фӕдӕн, Дӕ дыууӕ сау цӕсты куы баззад мӕ уды. Мӕ сомбоны фӕндты дӕ сурӕт хӕссын, Фӕлыгъди мӕ хуыссӕг дӕ мӕтӕй тӕргай. Цӕй зын у, цӕй зын ӕнхъӕлмӕ кӕсын, Дӕ уындмӕ бӕлгӕйӕ мӕ дунейы хай. Цӕй зын у, цӕй зын ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Амондмӕ бӕлгӕйӕ мӕ дунейы хай. Ды мын дӕ ӕнусмӕ мӕ амонд хӕссӕг, Дӕу тыххӕй хсиды мӕ царды бындур, Ӕрхонӕм ӕмбӕлтты бӕркадджын фӕззӕг, Ӕмӕ сын чындзӕхсӕв скӕнӕм мӕ хур. Ӕрхонӕм ӕмбӕлтты бӕркадджын фӕззӕг, Ӕмӕ сын чындзӕхсӕв скӕнӕм мӕ хур. Эй, стъалыйау дӕ каст, эй, ма хуыссы баст, эй, стъалыйау дӕ каст, эй, ма хуыссы баст. Толик, нӕ зӕрдӕ дин зӕгъуй, берӕнзти ма музыкӕйӕн дӕ уод куд рохс кӕна. Ма дӕуӕн дӕ уод рохс ку уа, уӕд ду ба берӕ адӕнӕн ӕхцӕуӕндзийнадӕ хӕссӕнӕ. Ма дин еу хатт дӕр ма арфӕ кӕнӕн. Ма ма нин еу цагъд кӕд гӕнӕн ес, уӕд ӕнӕ ӕнӕ цагъдӕй дӕ нӕ рауайдзӕн. Хабар арфӕ кӕнун мӕнӕ дӕуӕн, дӕ къуарӕн. Хабар аразӕн мӕнӕ хӕххон где-то передачитӕ ке кӕнтӕ, адӕни ке зонун кӕнтӕ. Нӕхе Иристони медӕги, айдагъ нӕхе Иристони медӕги имӕ нӕ кӕсунцӕ, фал ӕма зӕнхи цъарӕбӕл ка нӕма кӕсуй, ес. Раст зӕгъис, алкӕми дӕр нӕмӕ кӕсунцӕ. Кӕсунцӕ. Ма фулдӕрӕй-фулдӕр куд кӕсунцӕ, фиццагидӕр уӕхӕн амонд еунӕг стур Хуцау раттӕд. Удта хъӕбӕр аразӕн ӕз сымахӕй. Мӕ Хуыцауы цӕрарӕт ӕгасемӕй дӕр. Нӕ равдысты кӕрон ахӕм хатдзӕг скодтон ӕз. Дзоблаты Анатолий йӕ куысты у ӕнӕбаивгӕ адӕймаг ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ хъару, бирӕ хорздзинӕдтӕ, бирӕ рӕсугъд уацмыстӕ ма куыд балӕвар кӕна нӕ аивадуарзджытӕн. Сымахӕн та нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, зӕгъӕм, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.